Deuet mat e Radio Troussen, brezhoneg penn-da-benn. Eus fulor e vo komzet hiziv. Terrugiz fuloret a zo bet gwelet war an aod o vanifestiñ d'ar bevarzek a viz Gwengolo. Deomp war blas gant Albert Reporter evit gouzout hiroc'h. Trugarez Saig. Neuze setu ni e Terrug. Tud Terrug n'int ket laouen, ar santimant o deus kollet identelezh. Klevet zo bet e vefe lakaet Rue des Pélicans e plas anouilher brezhonek met n'ez eus ket kalz a Pelikan. Ar bouez unan pe daou. Trugarez dit Albert. Ha bremañ ur gentelig war an ouiler e brezhoneg. Oh, sell 'ta, ur pelikan! Salud deoc'h holl, gant Jacqueline emaoc'h. Komzet e vo hiziv diouzh ragenez Kraozon. Hag un tammig resisoc'h diouzh Terrug. Kemeret vo skouer penn ar c'hoad, hag a zo just aze. Sur a-walc'h e oa ur c'hoad gwechall, met ne welan hini ebet. Ah, setu ur c'hoad brav ha bras! Un tammig dindan ez eus moaien gwelet Poullaleg. Ur poull-dour sur a-walc'h hag gwez haleg a c'houl kalz a dour, met n'ouzon ket pelec'h emañ ar poull-dour. Gallout a rafen displegañ deoc'h istor Kergreiz pe Douar an Abad, met Re hir e vefe da kontañ. Keno. Trugarez Jacqueline. Evit adkavout ar gentel-mañ, kit d'ar lec'hienn Kerofis. Bremañ eo nijet kuit ar pelikan. Deomp da Bariz gant Anna Kefeleg evit gouzout hiroc'h war soñjoù ar Parizianed. Amañ pe Pariz evit goulenn ali ar Barizianed eus petra a erru e Terrug. Ba gortoz a ran ez eomp en-dro. Demat, petra, petra eo hoc'h ali war ar an dra a erru e Terrug? Je m'en fous moi, je parle pas breton. Ok, nickel. Setu echu an abadenn, kenavo wechall evit un abadenn all e Radio Troussen.